Kulkas LG 2 pintu seri GNB 202 SKIR. Kapasitas 202 liter. Fitur utama: pendinginan cepat dan merata, multi airflow, bagel fruits dan veggie box, tempered glass shelves, smart diagnosis, rak kokoh dengan tempered glass material. Kapasitas box buah dan sayuran yang lebih besar. Ada rak untuk penyimpanan telur dan minuman. Garansi resmi LG Indonesia 1 tahun spare part dan 10 tahun kompresor.